Malawi Today. Takulandirani mu nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Mayemu Ansah SC atsindika zogwira ntchito limodzi komanso kupitiriza kukhazikitsa ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kufuna kuthandiza anthu omwe ali ndi ulumali kuti azithandizika pa ntchito zachuma. Dr. Ansah ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la Hope for the Blind linali ndi mwambo owakhazikitsa ngati kazembe wa bungweli. Charles Wahara wazi ndi nkhani yonse. Mawu ake atapatsidwa udindo kazembe wa bungwe la Hope for the Blind. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Mayemu Ansah SC anati nthawi zambiri anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana amayang'aniridwa pansi koma ali ndi kuthekera kuti akhoza kuchita zinthu m'magawo osiyanasiyana zomwe zikhoza kuwathandiza m'madera awo kuti akhale anthu othangatiridwa m'magawo osiyanasiyana kuphatikizaponso pachuma. Iwo apereka ndalama zokwanira 500,000 kwacha kuti zithandizire bungweli makamaka kulipirira sukulu ana osiyanasiyana omwe bungweli limasamalira. Alex Majira ndi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino. Zimene achita Vice President lero kuwavomera Hope for the Blind kuti akhala patroni wawo ndi zinthu zofunika kwambiri, ndipo ngati ife abungwe anthu amaulumali osiyanasiyana tikuwathokoza chifukwa cha zinthu zimene iwo achita lero. Ntchito imeneyi ithandiza kuti azitha kuwapezera mafunding kudzera kwa anthu komanso magulu osiyanasiyana. Ndi chofunikira kwambiri chifukwa nthawi zina anthu amakonda kuthandiza akaona kuti pali munthu wina wake wamkulu wagwamo. Ndi kuti ndi chikhulupiriro changa kuti anthu amene wa komiti imeneyi gulu limene lithandizidwa mu ntchito zawo zosiyanasiyana kudzera mwa Vice President. Ndipo mmawu ake nkhala pa mpando wa bungwe la Hope for the Blind Hastings Bwande ayamikira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kamba ka thandizoli, ndipo ati thandizoli lifikira ndi kuthandiza ana omwe ali ndi maulumali m'magawo osiyanasiyana kuphatikizaponso maphunziro. Choyamba ndina kuthokoza kwa olemekezeka Vice President chifukwa sikale limene tinapempha kuti aganizire kukhala kazembe wathu koma kuti achilandira mwansanga, komanso sati kuchilandira mwansanga kokha komanso kuchitapo kanthu. Ife kwathu ngati Hope for the Blind ndikuyamika kwambiri. Monga adanena bungwe linapangidwa register kalekale, takhala tikupempha anthu ambirimbiri odziwika m'Malawi muno kuti akhale akazembe athu, amangoti andalandira kata akatero basi zatha samatiyankhaso. Malingana ndi Bwande, Hope for the Blind inakhazikitsidwa mchaka cha 2005 ndipo pali chikonzero choti afuna apeze ndalama zomwe cholinga chake nkumangira ofesi ya bungweli. Ndine Charles Wahara, MBC Lilongwe. Boma lati liyesetsa kugwiritsa ntchito ndalama zochepa pamwambo wokumbukira komanso kulemekeza asilikali omwe anamenya nawo nkhondo ya pa dziko lonse omwe uchitikira Mulungu likudzali. Poyankhula pa msonkhano wa olemba nkhani ku Lilongwe, mneneri wa boma Shadrack Namalomba ati mwambowu uchitika m'mizinda ya Zomba, Lilongwe komanso Mzuzu. Wachiwiri oyamba kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah azayimira Professor Arthur Peter Mutharika pa mwambo wa ku Lilongwe, pamene wachiwiri wina Enoch Chihana akatsogolera mwambo wa ku Mzuzu, ndipo Amelina Vicha nduna yoona chisamaliro cha anthu ndi omwe akatsogolere mwambo wa ku Zomba. Ana Malomba ati mtsogoleri wa dziko lino wachita izi pofuna kugwiritsa ntchito ndalama zochepa pamwambo wolemekeza asilikali omwe anamenya nkhondo kuti dziko lino likhale pa mtendere omwe anthu ali nawo lero. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa banki yayikulu pa dziko lonse la World Bank oyang'anira madera akumwera ndi kummawa kwa Africa ndi Ahmed Diop akuyembekezeka kufika mdziko lino kumapeto a sabata ino. Malinga ndi kalata yochokera ku banki, Diop akafika adzakumana ndi President Mutharika, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah komanso nduna yoona zachuma a Joseph Mwanamveka ndi akuluakulu ena aboma. Misonkhanoyi ndiyotsindika kuti World Bank ndiyokonzeka kuthandiza dziko lino pamene akuluakulu aboma akubwezeretsa chuma mchimake. Kubwera kwawo kwadza pasanathe sabata ziwiri, Mwanamveka atauza Malawi za kubwera kwa Diop.
Vice President bank yazikulosera pansi amati World Bank ndiame Diop akubwera weekend hii afuna kuza kumana ndi president atu Professor Athapita Mutharika kubwera kwawo kusatira meeting yomwe tinali nawo titapita ku annual meetings chifukwa tinakakumana ndi IMF nakakumananso ndi president omwewa vice president wa komwe atatifunsa president ati kuti tipite ku IMF and World Bank anatuuza kuti tikaonane nawo World Bank tuwauze mavuto athu komanso kwauza kuti kuli boma la Nyuwani lomwe kusogozedwa ndi Professor Athapita Mutharika iwo ndio konzeka kuti afuna konza economy koma tili mavuto nkwalongosera mavuto komanso kuti tione kuti World Bank ndi boma la Malawi lingaende bwanji. Unduna wa zamtengatenga watsegulira mulatho wa Lilongwe kuti anthu tsopano ayambe kugwiritsa ntchito. Pakadali pano nduna ya zamtengatenga a Feston Kaupa yati mulathowu ndi wofunika pa chitukuko cha dziko. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Oyendetsa galimoto ndi njinga, ochita malonda, oyenda pansi komanso anthu ena ambiri anakondwa kutsatira nduna ya zamtengatenga pamodzi ndi kazembe wa dziko la Japan mdziko muno kutsegula mulatho wa Lilongwe kuti anthuwa ayambe kugwiritsa ntchito. Mulatho wa makonowu omwe uli ndi njira zisanu zodutsapo galimoto ulinso ndi njira zodutsapo njinga mbali zonse za mulathowu komanso njira zoyendapo anthu kumapeto kwake mbali zonse. Polankhula atatsegula mulathowu kuti anthu ayambe kugwiritsa ntchito, nduna ya zamtengatenga a Feston Kaupa anati mulathowu ndi wofunikira popeza uthandiza kuchepetsa kudzadzana kwa galimoto pa nsewu ndi kuchepetsa nthawi yomwe anthu amayenda pa nsewu pa ulendo wawo ukachita malonda m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Akaupa ati akambirana kale ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti iphunzitse anthu momwe angamagwiritsire ntchito mulathowu. Iwo atsindikanso kufunika kwa anthu ochita malonda kupewa kugulitsira malonda awo pa mulathowu. Chikhalanso chinthu chabwino kuti anthu akachita malonda awo kunsika ndi kuwabweretsa kuno kumsewu. Chifukwa anthu aja akabweretsa malonda awo kuno kumsewu amafuna kuti anthu amene akuyendaja kapena magalimoto amene akuyendaja ayime agule malonda. Ndi pamene magalimoto akuyima pa mulatho tipezeka kuti tizichedwetsa business komanso apa mulatho ndo pafupi pa kwambiri ndi chipatala cha Bwaira tizichedwetsa maambulance amene akupita ku chipatala. Mulathowu aumanga ndi thandizo la ndalama kuchokera ku boma la Japan. Kazembe wa dziko la Japan mdziko muno Ayoichi Oya anati ndi wokondwa pomwe anthu tsopano ayamba kugwiritsa ntchito mulathowu. Wapampando wa msika wa Tsoka Free ku Lilongwe a Steve Magombo anati aonetsetsa kuti anzawo ogulitsa malonda sakugulitsira malonda awo pa mulathowu. Ndifosangalala chifukwa cha chitukuko chachikulu chimene atipatsachi. Chisangalalo chathu chachikulu chifukwa ndizosowa. Komano chiyembekezo chathu nchoti tiyenera kuonetsetsa kuti chitukukochi tichisamalire. Chifukwa chitukuko chimasamalidwa ndi eni ake dziko. Mulatho watsopanowu aumanga ndi ndalama zokwanira $21.5 million zomwe ndi pafupifupi 37 billion kwacha. Ntchito zonse zoumanga mulatho wa Lilongwe akuti zidzatha mwezi wa March chaka chamawa pomwenso adzaukhazikitse. Pakadali pano milatho yomwe anamanga yoyembekezera yomwe anthu ndi galimoto zimadutsapo mbali zonse za mulatho waukulu ayitseka. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Boma lati layamba kuwunikanso malipoti atatu amene anatuluka potsatira ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena asanu ndi atatu. Nduna yoona za chilungamo a Charles Muhango inauza MPC ku nyumba ya malamulo kuti ikatha kuwunika malipotiwo aziwitsa mtsogoleri wa dziko lino za zoyenera kuchita. Iwo amalankhula izi kamba kapempho la aphungu oyimira dera la Lilongwe Mpenu komanso Blantyre Sochezi Ngwangwa omwe anauza nyumba ya malamulo kuti nkofunika kuchita kafukufuku wina pa ngozi. Tili ndi zambiri mu ripoti ili.
Pamene nyumba ina kumana lachinayi, phungu wa dera la Mpenu ku Lilongwe Aezno Wankaka anapempha boma kuti lichititsenso kafukufuku wina pa nkhani ya ngozi ya ndege imene idapha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wa nthawiyo Malemu Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu pa 10 Juni chaka chathachi ku nkhalango ya Chikangawa. Ankaka anati zambiri zakambidwa pa nkhani ndipo kuyambitsanso kafukufuku wina zithandiza kuti nkhani ifike kumapeto. Mmawu ake phungu wa dera la Blantyre Sochi Zingwangwa Apenjani Kaluwa anati panali zambiri zimene zinakambidwa mosamveka bwino komanso mauthenga ambiri osokoneza ngozi itachitika ndipo nkofunika kuti dziko lino lidziwe chenicheni chomwe chidachitika pa nthawiyo. Tifuna kwenikweni chilungamo, tifuna kwenikweni kutsimikiza kuti kodi zinaendadi bwanji chifukwa boma lapitali limathawa boma lapitali mafunso ena silimayankha moyenerera, boma lapitali zina mene amazikambira simene zinakhalira. Boma lapitali wina mayankhula zina wina boma luyankhula izi report ya Germany kuyankhula zina. So kafukufuku wanyu anatithandiza kuti tikhale ndi chilungamo. Poyankhapo pa zimenezi nduna ya zachilungamo a Charles Muhango anati malipoti onse atatu amene adalembedwa ngozi itachitika ali kale mu ofesi yawo ndipo akhala kwawerenganso kachiwiri. Iwo anati akatha zimenezi apereka chitsogolo kwa mtsogoleri wa dziko lino cha mmene nkhani ikuyenera kukhalira. Ndisimikize lerolo ndipange report kuti mphindi 20 kapena makumi atatu zapitazi Solicitor General atitumizira message pa phone panga pa WhatsApp kuti maripoti atatu onse apezeka andi ali pa desk panga. Ndikuyankhula pano ali pa desk panga. Ndiye ndikachoka pano ndikubwerera ku office ngati kunoko sindibwera ku parliament ndiye kuti siku ndathawa yayi koma ndikupita ku office kuti ndikayambe kugwira ntchito imene president atituma. Ndikawerenga ndikaonamo kuti pali zina zonke zokoza kuziyangana bwino ndi panga recommendation kwa president kuti bwana mene munapangira direct panganiza kuti zakuti. Polankhulaponso pa nkhani zina mu nyumbayi, phungu wa dera lapakati mboma la Nkhotakota a Sylvester Ayuba James anathokoza boma chifukwa choyambitsa maphunziro aulere a secondary school, koma iwo anapempha kuti pakhale lamulo lomwe lingathe kumamanga ana amene azisiyira sukulu pa njira popanda zifukwa. Polankhulaponso mu nyumbayi, phungu wa dera la Mkungulu ku Mangochi a Aisha Adams anapempha president wa dziko lino kuti athandize dera lake limene anati lakhudzidwa ndi njala. Madera ambiri anthu akuvutika ndi njala. Mwachitsanzo kwathu ineyo ku Mangochi Mkungulu anthu ayamba kale kupempha ma 2000 atagule chimanga. 2000 kumuziko ndi 1 kg angadya anthu angati. Ndito nena kuti si madera okhawa amene atuluka mu report ni madera ambiri including ku Mangochi komanso Mangochi Mkungulu ngati constituency atithandizire chifukwa tikudziwa kuti njala imene ili pano payi kodi tikamafika December zidzakhala zili bwanji. Pazokambirana zimnyumbayi, sipika wa nyumbayi Samia Suleiman analengeza kuti chipani cha Democratic Progressive chasankha nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack na Malomba ngati wachiwiri kwa mtsogoleri wa zokambirana mnyumbayi. Pakadali pano zokambirana ayamba aziyimitsa ndipo nyumbayi ipitiriza kukambirana lachisanu mmawa. Patrick Dambula, MBC News, Lilongwe. Mukonera nkhani takulandiranso mu nkhani zathu. Unduna wa zamafakitale ntchito za malonda ndi zokopa alendo wati chiletso chogulitsa chimanga kunja kwa dziko lino chidakali m'malo. Malinga ndi mneneri wa undunawu Patrick Botha, izi zili chomwechi pofuna kuonetsetsa kuti mdziko muno mitengo ya chimanga ndi yokhazikika. Ripoti laposachedwa la Malawi Vulnerability Assessment Committee mvaki lati anthu pafupifupi 4 miliyoni mdziko muno ali pa chiopsezo cha njala. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa. Ngana ngati kwathu kuno nkhani ya chakudya anthu ambiri amadalira chimanga ndithu. Ndi mwakhamukuona kuti nkhani ya chimanga kuyambira kapezedwe lake pasika khangati kakuvuta komanso mitengo khangati kuvuta mpaka boma posachedwa apa mwaona boma ndithu likutenga state ina yonetsetsa kuti Amalawi akhale ndi chakudya kona boma laitanitsa chimanga kuchokera ku dziko la Zambia.
ndi kuonetsetsa kuti chimanga chimene tili nacho kale chimene chili kale mdziko muno chimene alima mdziko muno nachonso chikhale chotetezedwa kuona matoka ndithu chiletso chimene chikhale nthawi yotalika bwanji popeza kuti lean period kapena kuti nyengo imene Malawi akusowa chakudya ndi yayitali kufika mpaka chaka cha mawa. Chiletso chimene chikhale kwa nthawi yotalika bwanji? Chiletso chimenechi ndithu chimakhala chikukhalapo mpaka pokhapokhapo chasimikizidwa ngati dziko kunena kuti chimanga chimene tapanga produce kapena chimene talima kwathu kuno nchokwanira Malawi anuaje mdziko muno komanso kuti chilipo china choposera chimene tingafune kugwiritsa ntchito ngati chakudya ife Malawi chimene pa Chingerezi amati surplus. Ndipo pakakhala surplus pamakhalanso ndithu communication yapadera kapena kudziwitsana kwapadera kuti ayi malinga ndi kuti chaka chino tikuonetsa kuti kapena zasimikizidwa kuti ayi talima chimanga chokwanira chochuluka ndipo china chitsalaponso tidusaso nyengo ija imene makhala kuti makamaka ya mvula iyi myezi imene tikulowa kuti tasimikizidwa kuti chimanga chimene tili nacho tisunga mpaka kudusa nthawi imene mpaka kutafikanso kukolola ndi pamabwano madongosolo ena ngati kudziwitsana kunena kuti tsopano tapanga chiganizo chokuti chimanga mwina kufikira matanzi mwakuti kapena kufikira apa titha kumasuka kumatani kumatumiza kuti bwalo la milandu la Lilongwe Senior Resident Magistrate lachisanu likuyembekezeka kupereka chigamulo chake pa pempho la belo pa milandu yomwe abambo 11 omwe akuwaganizira kuti anapalamula milandu yokuba moopseza ndi kuononga katundu ku Lilongwe. Oweruza milandu Awanangwa Nyirenda anena izi atamva mbali zonse pa pempho la belo lomwe mbali yoyankha mulandu inapempha lachitatu. Catherine Banda ndi Vincent Maseya alemba ripoti ili. Anthu 11 omwe akuwaganizira kuti anapalamula milandu yokuba poopseza ndi kuononga katundu ndi Bruno Muno Makina, Eric Pakamisa, Alfred Dala Kadula, Dave Malamulo, Joseph Tilibe Gideon, Isa Saidi, Rogers Fakili, Lamek Mandua Nkasa, Lester Kanjunga, Hawadanu Sakadango ndi Alexander Mavuto Njuchi. Kudzera kwa wayimira pa milanduyi lachitatu anapempha bwaloli kuti liwapatse belo. Potsutsana ndi pempho la beloli, oyimira mbali ya boma pa mlandu anabweretsa mboni yomwe imagwira ntchito yofufuza ku polisi ndipo inafotokoza nkhani zokhudza malo okhala ena mwa oganiziridwawa ndi zomwe zinachitika atapita nawo mchitokosi cha polisi. Mbali ya bomayi inauza bwaloli kuti oganiziridwawa ndi aziwawa ndipo akhoza kusokoneza mboni za boma za mlandu kamba kuti ena amakhala m'madera ofanana ndi mboni zomwe ali nazo. Kuonjezerapo anati nkofunika kuti bwaloli lisapereke belo ponena kuti milandu yomwe akuwaganizira ndi yayikulu akuyankhanso milandu ina m'mabwalo a milandu ndipo akhoza kuthawa. Iwo anatinso mmodzi mwa anthu omwe akuwaganizira milanduwa akumuganizira kuti yekha anapalamula mlandu ku nyumba ya malamulo omwe umboni wake ulipo kale wa chindunji. Koma mmodzi mwa oyimira oganiziridwawa a Christopher Ndala anauza bwaloli kuti bwalo la milandu lili ndi mphamvu zoyika mfundo zolimba za belo zomwe zingathandizire kuti oganiziridwawa asathawe kapena kusokoneza umboni. Oganiziridwawa akuyankhanso milandu ina yokhudzana ndi ziwawa ku mabwalo a Chief Resident Magistrate ndi Principal Resident Magistrate m'boma la Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jenny Ansa azayimira Professor Arthur Peter Mutharika pa mwambo wa ku Lilongwe pamene wachiwiri wina a Enoch Chihana akatsogolera mwambo wa ku Mzuzu ndipo amene Navicha nduna yoona chisamaliro cha anthu ndi omwe akatsogolere mwambo wa ku Zomba. Boma latiliyetsetsa kugwiritsa ntchito ndalama zochepa pa mwambo wokumbukira komanso kulemekeza asilikali omwe anamenya nawo nkhondo ya pa dziko lapansi womwe uchitikira Mulungu likudzali. Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe, mneneri wa boma a Shadrack Namalomba ati mwambowu uchitika mu mzinda wa Zomba, Lilongwe komanso Mzuzu.
Ana Malomba ati mtsogoleri wa dziko lino wachita izi pofuna kugwiritsa ntchito ndalama zochepa pamwambo wolemekeza asilikali omwe anamenya nkhondo kuti dziko lino likhale pa mtendere omwe anthu ali nawo lero. Mkulu wa bungwe losamalira komanso kutolera thandizo la asilikali omwe anapuma pa ntchito ndi Henry Odilo. Boma lati lakhazikitsa mfundo zatsopano zakagwiridwe ntchito kachuma ngati njira imodzi yofuna kusamalira chuma cha boma. Zina mwa mfundozi ndi kulamula kuti pasagulidwenso galimoto zatsopano ku nthambi za boma mpaka pomwe adzasinthire mfundozi. Izi zatsimikizidwa mu chikalata chomwe watulutsa mulembi wa mkulu wa boma a Justin Saidi. Pakadali pano katswiri olankhulapo pa nkhani za ulamuliro wabwino Master Mfune walangiza maunduna nthambi za boma ndi kampani za boma kuti asanyalanyaze kutsatira ndondomeko zatsopano zothandiza kukonzanso chuma cha dziko lino. Tiyamikire boma zimene apanga pachizungu timati long overdue ndi chinthu chomwe chikanapangika kalekale ndi boma lijadapita koma sidapange. Chimene apanga chithandiza kwambiri kuti chuma cha dziko la Malawi chiyende bwino koma makamaka kuti ukhale bata ndi mtendere chifukwa chokuti nthawi zambiri zinthu zimene iwo akuti zichepe kuwonongedwa chuma cha boma kuwonongedwa kupyolera maulendo akunja malawansi amene amalandira anthu amene amasangalala ndi ochepa kwambiri. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yalephera kubwera pamwamba pa mndandanda wa momwe matimu akuchitira mu ligi ya TNM pomwe yafanana mphamvu ndi timu ya Blue Eagles pa bwalo la Nankhaka ku Lilongwe. Kufananitsa mphamvuku kwachititsa kuti Bullets ikhalebe pa nambala yachiwiri mu ligi ndi ma point 50 pambuyo pa Wanderers. Paul Mlowoka wadza ndi ripoti. Timu ya FCB Nyasa Big Bullets yalephera kubwenza chipongwe chimene timu ya Blue Eagles idachita pa Kamuzu Stadium pomwe idagonjetsa timuyi ndi chigoli chimodzi kwa du chimene anagolesa Laurent Banda pomwe matimuwa adakumana mchigawo choyamba cha season ya chaka chino. Timu ya Bullets inayamba ndi mphamvu pomwe anyamata ake monga Babatunde Adepoju Wongani Lungu anayesesa kugogoda ku golo la Bullets koma mwayi wa chigoli sudapezeke. Mchigawo chachiwiri timu ya Bullets inasintha anyamata ake kulowesa ena mwa omwesa zigoli kuphatikizapo Ephraim Kondowe, Peter Banda ndi Hassan Kajoke kuti mwina nkupeza mwayi wa chigoli koma chigoli chidaoneke kamba kuti nayo timu ya Blue Eagles idalimba kamba kuti anyamata ake ochinga kumbuyo Trouble Banda komanso Captain Ganizani James yemwe masewerowa anasankhidwa okhala yemwe wasewera bwino kwambiri kuposa onse anayima nji kuti Bullets isapeze chigoli. Naye ochinga pa golo wa timu ya Blue Eagles Precious Masamba anachosa mipira yopsa kwambiri yomwe anyamata Bullets amasewera pa golo la Blue Eagles. Kufananisa mphamvuku ukutanthauza kuti timu ya Bullets idakali pa nambala yachiwiri pa mndandanda wa momwe matimu akuchitira mu ligi ndi ma point 50 kutsalira ndi point imodzi ndi timu ya Wanderers yomwe idakali pa namba 1. Maselo ena timu ya Songwe Border yafanana mphamvu ndi timu ya Craig Sporting pogolesana chigoli chimodzi kwa chimodzi. Timu ya Songwe Border anayigolesera ndi Richard Cheyo pa mphindi 5 zoyambirira ndipo Craig inabwenza pa mphindi 65 kudzera mwa Hassan Hussein. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Thupi la yemwe anali katswiri ochita zitsuzo za pakanema mdziko muno Malemu Ashukire Mwakisulu alika m'manda kumudzi kwawo lero m'boma la Kalonga. Kuchokera ku Kalonga, Rudoviko Nyirenda wadza ndi nkhani yonse. Pamwambo panafika anthu ambiri kuphatikizapo ochita zisudzo, akuluakulu aboma, atsogoleri a zipembedzo komanso mamembala a tchalitchi cha Malawi Assemblies of God. Polankhula pamwambowo mmodzi mwa akumbumba Siafik Mwakisulu wati banja lawo silidzamuyiwala Ashukire chifukwa anali munthu okonda banja lake komanso anthu ena. Zamukumbukira ngati munthu amene anali munthu wodziwa kuyanjanitsa anthu ndipo amatithandiza mu zambiri zomwe zimafunika moyo wathu ndi mu family yathu.
court. Malemu Mwakesulu anabadwa mchaka cha 1976 ndipo anamwalira lolemba ku chipatala cha Mawatu ndipo asiya mkazi ndi ana atatu. Mzimu wa Ashukire Mwakesulu use mumtendere. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.